Well, ta shoh jeeaghyn gollrish lioar symoil, nagh vel? Yeah, ta. Early Lake County, Ohio settlers voish Mannin. Shen kiart. Yeah, c'raad ren oo geddyn eh? Hooar mee yn duillag shoh ec lioarlan ayns Cleveland son, like, local history. Yeah, yeah. Yeah. As va mish shirrey stoo mychione, you know, like, ny shenn-ayraghyn ayms, agh ta ram stoo ayn mychione mooinjeryn elley. Yeah, yeah. No, t'eh feer symoil, as ta jalloo shoh, members of the Northern Ohio Manx Society celebration. Yeah. Cha nel eh, well, ta kuse jeu jeeaghyn maynrey dy liooar, ansherbee, nagh vel? As foddee. Yeah, foddee. Yn dooinney shoh, Alan Kermode. So, yeah, shen my shenn henney. Yeah, mie dy liooar, feer vie. She yn dooinney shen yn dooinney s'jerree ayns my vooinjer va ruggit ayns Mannin. So v'eh ruggit ayns Peel, Purt ny h-Inshey, geam lesh, shen kiart. Yeah, feer vie. As so, cre'n vlein haink eh dys America, vel fys ayd? Bunnys 1900. Yeah, okay, myr shen. As row eh poosit roish or No, v'eh poosit rish ben Americaanagh. Right, okay. Tra, yeah, tra v'eh, you know, feddyn boayl da. Yeah, yeah. So, t'eh feer vie, you know, just jeeaghyn er ooilley ny, you know, ny enmyn, you know, Manninagh gollrish Caley, Callow, Casement as Crellin as yn lheid. As vel sorçh dy ennym Manninagh elley ayns y lught-thie ayd? Well, yeah, er lhiam dy vel. So, ta shenn naunt, yeah, as v'ee poosit rish dooinney enmyssit Teare. Well, yeah. As va my henney poosit reesht lurg bass my warree, yeah, rish ben as yn slane urree, va shen Quirk. Quirk. Okay, so but cha row oo toiggal dy row ny enmyn shen çheet voish Mannin, derrey just, you know. Cha nel, ec y traa shen, yeah, nish ta mee toiggal, yeah, dy row ooilley my vooinjer, you know, ceau traa marish sleih elley, you know, yeah, Manninagh. Yeah, yeah, well, gura mie mooar ayd son shoh. T'eh symoil gyn dooyt erbee, as, you know, as t'eh, yeah, t'eh feer symoil, just feddyn magh va ny Manninee, you know, cummal ayns America, as son yn chooid smoo goll dys boayl gollrish Cleveland. Yeah, yeah. Symoil gyn, yeah, so gura mie mooar. Yeah, gura mie ayd reesht. Dy jarroo.